kachinidunde ke di, amatsi neli si third Karbi arong damlo. Puri application nangpidun tha, puyo. Neli si kedam. Kehang dam, application nangpidun tha ason do. Lasi application nangpipidun-olo. Anke, neli kaita puverlo. Lake kachepenang kangnek soi meme na alam nak nak. Seta lake kivi chenanamlo. Ahok alamlo. Pilo, porikha nangpidunlo. Anke netum Karbi aphan neke pingtung obo. Apotsi alam alangli ketok chok ma chokche ma abang ke langthu thedetlo. Kelang e pilo, akur si langthu chotlo. Amen abang ke langlote labang ke chini thekthe. Karbi ma, Karbi kalidet ma. Akur ke langlo. Timung pulote pepas. Ingti pass. Terang, pass. Ingleng, pass. Big, pass. Kadokave la Karbi akur kedo atum an pass la. Neliphan kove om nangpipe. Ako hang ta hanghe, di, di. Hang hanghe. Amonit ta ne arje ta chinithu the. Arve amen ta netum ke langthu thedetlo, akur si langthu chotlo ke. Bang 55 Karbi atum sakori nanglongdun. Akejoi. Mo, netum APHLC power vanglote lasonlo keklempo. Lasonlo keklempo. Kopi apotlo netum son keklempo? Netum thangbak bisi kachonghulo ma? Kali. Athema non dak Karbi Anglong kedo sakori keklem an atum adormoha, dormoha pi ke dia chiklo jon ma, hala adormoha nat penlo poisa kevang. Poisa kevang ke ha India government pen, Tribal Welfare Ministry pensi poisa kevang. Ilitum latum ba ason ason development keklemji aphan lo sakori kepiji aphan. Tribal Welfare Department pen fund kevang. Halabangso a-fund, halabangso apoisa, India government tong kapinchong ma? Kali. India government le kapinchong kali. Konat pen londe lake long? Kelong ke dak itum along pen. Yo. Kosonlo itum along pen kelong? Itum arnivang ta pini ni chonamlo di. Ya ta chonamlo. Sales tax ponlo. Sales tax pulo. Lake nam apot kejor apot a-tax ta amidu ta ponlo. India government atum. Thengpi chojor bodi, amidu ponlo, royalty ponlo, poisa ponlo. Sangti jor-olo bodi, lata ponlo. La koila jorlo bodi, lata ponlo. Harlong jorlo bodi, lata ponlo. Longle ta jorlo bodi, lata ponlo. Jat ta dak pensi ponlo. Lapen arphek jorlo bodi, lata ponlo. Lapen hanso jorlo bodi, tharmit jorlo bodi, nimpo jorlo bodi, sok jorlo bodi, la-an ta amidu ke ha government si ponlo. Halabangso apoisa si itum aphan ako dak nangkelothu. Ante itum lake longdunji a-odhikar, a-right, ajakong ilitum along do ma ave? Do. Do, ilitum along. Lasi nanglitum sakori kachohangdun, bang nangkangjinso si nangkepi adormoha pura mathari lake. Itum apoisa si ponlo. Itum aphan nangkepithuji si vanglo. Ante itum chelongdun nangji la. Lahelo alam. Lapotsi sakori ilitum si long nangji. Mo netum APHLC vanglote lahelo. Adon tin ta hedi inut thu ke sakori kepivek. Pen inut jongsi non Terang hem jongsi achiklo jon bang 40,000 dorma inut bang long pulote la nanglitum kelong arni pen lapu kalilo ko mani pu pole hem chingvai pole lapu kalilo ko ita nam nang la hem arpong ong yu. Puji le di kayu malang ye. Aku kan la ko lason nangji ke ante. Non ilitum ahem ke Karbi Anglong, itum a-CEM development, development pu sangjo lo bodi kaita. Se ako hala Himanta Biswa Sarma ta development nangji pu hangkong lo bodi. Konat a-development lo? Assam atum, plain district along an, haladak ke son inghan pen kivit ahem ke avelo. Bang ita pen, cement pen, ingchin pen, harlong pen kekim ahem saiselo. Son ahem avelo. Ha konane kopine doji mene aso asa. Lapen Meghalaya ta son avelo. Hadak ta ita pen, cement pen, harlong sangti pen, ingchin pen kekim ahem saiselo Meghalaya ta chomang atum ta. Ahok. Lapen ha Mizoram ta lapu rakthak lo. Ahok. Ridam seta longlelo son ahem ke. Athema lake memedet, standard avedetlo non ahut arni ke. Itum la apar long nangji. Itum aphan kopi apotsi la apar nangpelongledet. Nangpelongledet ke itum sakori an ta itum aphan nangpipedet bodi. Lahelo itum aphan nangkepi, nangpipe. Lapen itum nangkepipe pen ajok, itum pen kepon a-tax amidu nangkachirui thu itum aphan nangkepiji puta itum aphan nangpipedetlo. Bang aphansi pi-etlo, keche atum aphansi. Keche atum aphan kali lake. Kipi nangji itum aphan. Athema paragraph 20, la Sixth Schedule along, paragraph 20 along, angdengpi 20 along pulo, lake tribal area pulo. Tribal atumsi dak dochot nangji. Tribal atumsi peon ta nangji. Tribal atumsi chowkidar nangji. Tribal atumsi hem karkok ta nangji. Tribal atumsi kerani nangji. Tribal atumsi officer nangji. Tribal atumsi kejor kelang atum ta klem nangji. Tribal atumsi master ta klem nangji pusi dak ketok. Aje non ke pilo. Master chiklo jon phli aphrang akam pilo. Ko-anlo kepi? 1345. Bang 1345 atum aphan master pilo. Halaso angbong itum Karbi atum kelongdun 58. Lapen hala 58 lo, lapen ke hala Dimasa atum kelongdun di. Kuki atum bang kethom lone longdun, Rengma atum inut longdun. Kadokave bang 62, inglong aso atum kelongdun. Bang 62. Kelongdun nangji ke kadokave ta pu bodi. Su itum kelong nangji ke 1345 bodi itum kelong nangji. Non kelongdun ke 62. Itum aphan nangkepi. La Himanta Sarma atum akam. La BJP atum akam. RSS atum, Bongo Sena atum, lahei keklem. Anke kopilo kacheplang ante. Itum pen tax an ponsi, vanthusi dormoha la master atum ta pilo bodi, chiklo jon suri phli.